Kei te hōhā te rōpū mō ngā Māori noho tāone, kāore anō te kāwanatanga kia kōrero ki a rātou mō te ture takutai moana. Kei te kōrero tonu te kāwanatanga ki te kāhui rangatira ā-iwi mō tēnei take nui. Engari he ai ki a Willie Jackson, kua parea tōna rōpū ki rāhaki. Ko rāua nā māngai nui mō te huhua o nā Māori kei nā tāone e noho ana. Yeah, well, you know, you get what you pay for, no? You get paid for. Engari kāore anō te kāwanatana kia kōrero ki a rāua me te rōpū ā-motu e whakahaeretia ana e Willie Jackson e pā ana ki te ture takutai moana. Koira tā, tā rātou mahi ia wā, ia wā. Kei te tino hōhā mātou. I te mea kei te whawhai mātou mō tātou te iwi Māori e noho ana i ngā tāone, ā, mō ngā tau maha ināianei. Engari kua wareware rātou ki te kōrero ki a mātou. Kei te, kei te tino hōhā mātou. Kei te kōrero te kāwanatanga i tēnei wā ki te kāhui rangatira ā-iwi, ko rātou me te Pāti Māori nā kaikōkiri te kaupapa nei, engari ko te urupounamu pēhea te tokomaha kāore i te whai herenga ki ō rātou tūrangawaewae. Kua tae ki te wā ki te kōrero ki a mātou, kua tae ki te wā mō te Premier me te Rōpū Māori ki te kōrero ki a mātou. I whakaaro rātou kei a rātou ngā kaiārahi anake, kai te hē tēnā. Hei tāna anō me tū kaha te iwi Māori ki runga i tēnei take, kaua mā te iti, enari te katoa ahakoa tāone mai, tuawhenua mai. Maumahara te whawhai me te ohu kaimoana i ngā wā i mua, ā, maumau taima ki te whawhai anō. E tika i tēnei wā kia whakakotahi Āe, mō tātou te iwi Māori. Hei te mutunga o tēnei wiki ka hui te Uepū Tāone Māori a-Motu ki te Pirimia hei whakatau i a ratou nawe. Rāpara Tawhai, Te Karere.